Klube Profisionál FC Assalam lakohi rejistu iha administrasaun Liga Futeból Timor-Leste, tanba seidauk simu karta ofisiál husi FFTL no órgaun LFTL. Prezidente Klube Assalam FC, Hipólito Soares, hato'o lia hirak ne'e iha nia rezidénsia Kampung Alor, Dili, tersa-feira semana ne'e, relasiona ho prosesu rejistrasaun ba klube Primeira Divizaun no Segunda Divizaun, ne'ebé mak daudaun ne'e órgaun Liga Futeból Timor-Leste halo hela rejistrasaun ba klube ne'ebé atu partisipa iha liga époka 2022 to'o 2023, maibé klube profisionál husi Primeira Divizaun FC Assalam deside lakohi halo rejistrasaun. Hipólito Soares hateten, kada tinan klube refere sempre prepara an, maibé sira mós presiza karta ofisiál ruma husi órgaun Liga Futeból Timor-Leste no Federasaun Futeból Timor-Leste, nune'e bele iha serteza ba klube atu halo rejistu. Klube, tinan-tinan ami prepara ami-nia, mas ami mós tenke iha serteza ruma, ami hein serteza ruma, iha karta ruma ofisiál husi liga ka federasaun para ami bá, sin, federasaun ho liga sira hamutuk konvida klube para mai rejistu. I problema mak ne'e, ita atu hala'o liga, ne'e sé mak atu joga, sé mak hola parte importante iha liga ne'e. Klube no jogadór. Se bainhira liga la konvite ofisiál ba klube sira, ita labele haree de'it ba média sosiál, depois ita para rejistu. Ha'u hanoin liga tenke hatene, federasaun mós tenke hatene katak tinan-tinan iha karta konvite ofisiál ba klube sira. Hipólito Soares mós husu ba Federasaun Futeból Timor-Leste ne'ebé hanesan sombriña ida ba atividade futeból nian no órgaun liga atu buka malu hodi konvida klube hotu atu tau hanoin hamutuk kona-ba orsamentu ne'ebé la sufisiente, nune'e bele organiza liga ne'e ho di'ak. Iha sorin seluk, Prezidente Emanuel FC, Aleixo de Carvalho Ximenes Monteiro, husu ba órgaun Liga Futeból Timor-Leste no Federasaun Futeból Timor-Leste atu tau interese prioridade ba atividade futeból iha Timor-Leste. La'o ne'e la'ós kulpadu ba iha klube sira, maibé hanesan haree ha'u-nia observasaun ne'e, problema ne'e federasaun nia problema, ne'e la'ós problema klube sira-nian. Klube prontu para atu kontribui, atu kolabora ba iha Liga Futeból Timor-Leste. Mas ainda bem, ami hein to'o ohin loron, konvite ida mós seidauk fó ba ami klube sira be ami hein hela. Hanesan informasaun ne'ebé maka espalla iha média sosiál, buat sira-ne'e hanesan ami rona de'it, mas hanesan klube ne'ebé maka hanesan iha primeira divizaun, seidauk hetan konvite ne'ebé legál husi órgaun liga no mós órgaun ne'ebé maka hanesan Federasaun Futeból Timor-Leste. Tanba ne'e mak labele halimar ho situasaun ida-ne'e, husu ba órgaun rua ne'e labele halimar demais, mas tenke tau interese, tau prioridade ba iha futeból Timor-Leste. Tanba sosiedade agora preokupa. Klube preokupa. Entretantu, kona-ba liga époka tinan 2022 to'o 2023, ne'ebé antes ne'e iha ona diskusaun kona-ba atu hahú Liga Futeból Timor-Leste iha fulan hirak liubá, maibé la konsege, tanba iha momentu ne'ebá prezidente liga rezigna an ona husi nia kargu. David Gonçalves, Tomé da Silva, GMN.